Nws xyaum yog lub tsheb na. Kiv ua lej yim yuav mus xeem pas kas khij na. Tsis tsis lab tsis kiv ua lej, kiv ua lej xum ko na, kiv lej xum na, kiv thiab kiv thiab. Kiv thiab kiv thiab ko na, kiv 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 los na. Koj kiv no kiv kom deb tawm pem. Xyaum tsheb mas yooj yim yooj yim. Koj cia dab tub xyuas hab. Tub xyuas, tub xyuas. Tub laij thiab. Tub ua tas. Tub xyuas. Phua ces noj. Noj noj qaub no, noj noj qaub no mi, noj yam qaub yam qaib yam li hais ntse. Nyias xyuas na. Ob yawg caum tsheb os. Ob yawg kiv hnyav tas. Pais lawm, kiv kiag lej xum yam tas. Tub kiv tsis laib lawm. Koj kam qhaj ko ces koj tiv cav pais lawm, tsis ua cas li na. Koj tau kiv kom kiv thiab na. Kiv, kiv ua lub xum no. Kiv. Cov no peb tsob qub xwb niam. Tsis cov no tsis yog peb thwb no. Peb tsob thaum peb noj twb yog thwb no na tias. Cov no yog kawg, xyoo no cas poob li poob lwj li lwj xwb tsis tau noj li xyoo no. Kuv tsob no ho, tsob twg no ho. Tsob no thiab tsob no tsob mas. Thiab kom kawg nkaus saum no, no tshaj kom twg nkaus saum no yeej tsis ua cas. Neb tseem yog tias cov nej paub tsav mas yus ua zoo. Lawv cov nyuam laib mas nyuam lob haib haib xwb, cov ko zoo nyuam lob tshaj plaws. Nyuam lob no tseem tsis npaum, yog tias nyuam lob tseem swb cov no. Koj thiab, koj teb ib lwm no los kiag lej ob ntawd rov qab los txog ntua nws qhov tsuj kiag lej ib no mus saib. Mus lej ib qhov no txog pem ces hloov lej ob ntawd, ces rov qab los txog no ces qhov nce toj no ces rov qab hloov lej ib no saib. Tsuj mus yus kam qhaj ces maj mam tso ces rov qab mus dua xwb. Laiv kawg. Cov no kuv xav cov no hnyav mas ntxim yog nws tau khiav mas nws khiav tu duab ne. Yuav cas tsawv txoog yog na tus. Mos taus tib co, mos taus no ces Meskas lawv hu, lub Meskas lawv hu. Mos taus ces thauj yub ntoo ya. Ces ruam tsis paub ces cov no yog mos taus. Tag lej ib dua. Tsis tau swm, tsis tau swm. Koj mus lej ob ne. Ua kom swm na. Me ais thiab lub tsheb twb tsis luaj yus thiab mas. Lub tsheb tseem loj tshaj yus thiab mas. Sib xyaum yeej meem xyaum na. Yeej meem xyaum na. Tuag tsis rau lwm ces paub na. Tub koj twb lawb lawm tub, twb lawb los. Meem xyaum ntag. Ib leeg ib 50 phav roj rov qab rau hauv thiab ces. 50 phav roj rau hauv. Ib leeg 50 phav rau hauv. Neb mas yog tias leej twg kav no leej twg yuav roj ntau dua. Leej tseem tsawv nrog no nws thiaj mus. Tab tas niag voos no nws tsuj sawv sawv los, ntawm koj yog lej ob ne.